Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк нырысь. Ижкарысь сюресъёс вылысь гопъёсты, пилиськем интыосты ворсало. Сюрес тупатъясь предприятиос ужъёсты куартолэзь праздникъёс дорозь вуттыны кулэ. Экспертизае удмурт кылъя оглом вань учебникъёс келямын луозы. Та вакытлы шор классъёслы чакламъёсыз дась, уж мынэ бадӟым классъёслы учебникъёс бордын. Нош робот лэсьтӥсь пиналъёс юрттыны быгато шаерысь предприятиослы. Таӵе йылпумъян лэсьтыны луиз «Техноимпульс» фестиваль бере. «Шулдыр ӝыт» ансамбль вормонэныз данъяське. Кырӟасьёс «Талант 2019» эстрада-вокал «Дунне хит» номинациын нырысетӥ луизы. Ижкарысь сюресъёс вылысь гопъёсты, пилиськем интыосты ворсало. Сюрес тупатъясь предприятиос ужъёсты куартолэзь праздникъёс дорозь вуттыны кулэ. Ужъёс уин мыно, та вакыт ульчаосын ӧжытгес машинаос. Али сюрес лэсьтӥсьёс кышкытлык вайись интыос бордын гинэ тыршо. Со 5 сантиметрлэсь мургес гопъёс но пилиськемъёс. Ужзы туж трос, кун автоинспекция вить ужкагазъёс дасяз, котькудаз 10-лэсь ятыр сюресъёс пыртэмын. Но урамъёс эшшо но тросгес луыны быгатозы. Уго Ижын котькудӥз улӥсь кышкытлыко интыос сярысь ивортыны быгатэ. Телефон номерез адӟиськоды экранысь. Ватсалом на, али унозэ гопъёсты векчи кӧльыен ворсало, но со огдырлы гинэ. Сюресъёсты рос-прос выльдон ужъёс кутскозы шуныт кариськем бере. Куронъёсъя, урамын 10 градус пала шуныт возиськыны кулэ. Тудвулы луыса Ижкарын но шаерысь 10 ёросъёсын жуг-жагез поттон радлык воштӥськоз. Бадӟым люкетаз интывылъёсын воштӥськем радлык сюресъёсты утёнэн герӟаськемын. Кылсярысь, Ижевскысь Старый Игерман, Новый Игерман, Орловской но Нагорный микрорайонъёсын контейнеръёслэсь интызэс воштӥзы но ватсазы выльёссэ. Отчы сюресэз сырытэк жуг-жагез полигонозь нуллӥсь автомашинаос но пырозы, улӥсьёс но уз курадӟе. Кылем-мылемъёсты поттонъя выль радлыкез тодыны луэ улос операторлэн вотэс бамысьтыз. Вераны кулэ, та воштӥськон оштолэзь пумозь чакламын. Рапслэсь вӧй поттон завод усьтӥськыны быгатоз Сарапулын. Инвесторъёс та уже 600 миллион манет пала уксё кутыны чаклало. Предприятие Сарапулэз азинтонъя ужлэн эшшо одӥгез резидентэз луыны быгатоз. Пусъёмы, резидентэнлык басьтэм предприятиослы трос пумо капчиятонъёс чакламын. Озьы пичиятэм страховой тыриськонъёсын, табышсылы, музъемлы но ваньбурзылы вытъёс тырытэк ужало ни «Комар-Техника», «Веллифт» огазеяськонъёс. Табере соос радын луыны быгатоз рапслэсь вӧй поттонъя завод но. Инвесторъёс пусъё, выль предприятие луыса карын 80 пала ужан интыос кылдозы. Ар куспын татын рапслэсь 40 сюрс тонна вӧй поттозы. Анай капиталысь уксёез уже кутонэз чаклан чурытатэмын. Удмуртиын выль кат улонэ пыӵаны кутскиз. Нимысьтыз саклык висъяськоз сертификатысь коньдон улонниез умоятонэ кутӥське ке. Табере анай капиталысь уксёен аварийной шуиськись яке сэрттыны чаклам юртъёсын улонни басьтыны уз яра. Озьы ик лэземын ӧвӧл бадӟым процентэн займъёс сётӥсь огазеяськонъёсысь, соосты Россия Банк чакланы уг быгаты ке, анай капитал чотын тыриськонъёсты ворсаны. Кун экспертизае удмурт кылъя но литературая оглом вань учебникъёс келямын луозы, веразы йӧскалык дышетонэз азинтонъя институтын. Та вакытлы шор классъёслы учебникъёс дась. Уж мынэ бадӟым классъёслы чакламъёсыз бордын. Книга ӝажыос вылын туж чебересь, яркыт буёлъёсты кутыса быдэстэм удмурт учебникъёс. Шор классъёслы чаклам куинь пумо комплектъёс. Со удмурт кылэз рос-прос тодӥсьёслы, анай кылын вераськыны шугъяськисьёслы учебникъёс но удмурт литературая лыдӟон книгаос, электрон версизы, дышетӥсьёслы пособиос дась. Та вакытлы та бадӟым уж школаосын эскеронэз но ортчиз ни. Дышетӥсьёс туж шумпотыса куто та электрон учебникъёсмес. Со шуо, нимысьтыз дасяськон ӧвӧл, туж бадӟым материал люкамын, эскерон ужъёс туж пыр-поч малпаса лэсьтэмын, шуо. Нош пиналъёс куд-ог дыръя, куд-ог уроке мынытэк удмурт кылэ пе мынэммы потэ, шуо. Удмурт кылъя электрон учебникъёслы вожъяськемзэс веразы ни комиос, шуэ институтэн кивалтӥсь Надежда Ураськина. Зэм но, котькуд класслы учебник кылдытыку туж бадӟым уж вормемын. Пыртэмын кылбуръёс, кырӟанъёс, трос пумо видеолы ссылкаос сётэмын. Но ӵапак татын шугъяськон кылдыны быгатоз. Школаын интернет ӧз ке луы, дышетӥсьёс ужаны уз быгатэ. куд-ог ссылкаос, видеоматериалъёс, конечно, ужало интернет пыр, малы ке шуоно, туж бадӟым со герӟаськемын учебникъёслэн быдӟалаенызы, туж секыт медам луы шуыса, интернет пыр пырыса, но луонлык ми сётӥськом. Вераны кулэ мукетсэ но: институт туала куронъёсты лыдэ басьтыса учебникъёсты дасяз. Мукет сямен кун перечене пырыны ӧз пӧрмысал. Но та сюресэз шор школаослы дасям учебникъёслы ортчоно луоз на. Экспертиза куарусёнысен шуркынмонозь радъяськоз. Порядокезъя, экспертизае потон порядок, о ведь, со 10-тӥ сентябрьысен 10-тӥ ноябрёзь, со вакытлы, вакытэ вот именно экспертъёс доры вуттыны кулэ со вань дась материалъёсты, но ми али средней звенолы ведь озьы ик йылпумъяськом ини линиез. Средней звено, 10-й, 11-й класс, озьы ик отын удмурт кыл но, удмурт литература но мынэ, и ми туж-туж али сыӵе рос-прос ужаськомы шоръёзо школаез но средней звеноез басьтыны ӵош, чтобы со медаз кыльы ни, а лэзьыны ӵош. 10-тӥ, 11-тӥ класслы чаклам учебникъёслэн рукописьёссы али издательствоын ни. Но та ужен ӵош шаерысь школаосын эскерон, апробация ортче. Дышетӥсьёслы ужан пособиос кылдытон уж мынэ. Эшшо бадӟым вормон уж — электрон учебникъёс кылдытон. Но институтын оскыто, со быдэстымон, соин сӥзьыл ортчоно экспертизае шор но бадӟым классъёслы чаклам учебникъёс келямын луозы. Но умой дунъет сётэмын луиз ке, вуоно арын тулыс соос кун перечене пырозы ни. Вероника Ваулина, Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Тужгес усто шара лыдӟись куинь пиналъёс «Живая классика» конкурслэн Россия люкетаз пыриськозы. Соосты дунъяны ГИТИС-ысь дышетӥсьёс вуылӥзы. Устоосыз табере шаермылэсь данзэ утьыны «Артек» лагере мынозы. «Живая классика» конкурслэн элькун люкетаз 3000-лэсь ятыр нылпиос пыриськизы. Финалэ 30 мурт потӥз. Ӵапак соос пӧлысь ик Россия этапаз куинь мурт быръемын. ГИТИС-ысь дышетӥсьёс шара лыдӟисьёсты дунъям сяна, куд-огезлы актёръёсты дасясь вузэ пырыны сюрес но усьтыны юрттӥзы. Жюри пиналъёслэсь шонер вераськыны, мылкыдэз возьматыны но образ кылдытыны быгатэмзэс учкиз. Туэ нырысетӥзэ асьме элькунамы лыктэмын на ГИТИС-ысь тодмо дышетӥсь, со быръе тужгес но быгатӥсь пиналъёсты, кудъёсызлэн вань мылкыдзы пырыны со институтэ, и одӥгез актёрский мастерство нимаськись дисциплиная пиналъёс экзаменэз быгато татын сётыны. Нош робот лэсьтӥсь нылпиос юрттыны быгато шаерысь предприятиослы. Куать ёросъёсысь пиналъёс «Техноимпульс» фестивале люкаськылӥзы. Со Кизнерын ортчиз. Вожвылъяськонэ 21 команда пыриськиз. Маин паймытӥзы пиналъёс бадӟымъёсты, Ольга Ардашева вералоз. Грак школаысь командалэн роботэз ӝеганы кутскиз. Куронъёсъя, робот пичи тупез азьлань куштыны кулэ вал, нош со ас палаз кыскиз. Пияшъёс соку ик янгышсэс валазы: роботлэн программаеныз ужаны кулэ. Со роботъёс пиналъёс, со дышетӥсен огазе ужаса. В основном пиналъёс асьсэос положенияя ужало, дышетӥсьёс только соослы ми юрттӥськом ни программая, кыӵе ке но конструкциос лэсьтон понна. Вань янгышъёссэс тупатъям бере пиналъёс нош ик ӵошатскизы роботъёссылэн быгатонлыкъёсынызы. Машинаослэсь ужзэс быдэсъяны быгатэмзэс рос-прос чаклазы судьяос. Кинлэн роботэз ӝоггес сюрессэ ортчоз, со ик вормисе потоз. Если питранэз сюре ке сьӧд линие, то со уже время дугдытӥське, судья дугдытэ времяез. И лыдъяське, как будто бы робот ӧз ортчы та дистанция соревнованиез. Ужрадын роботъёсын ӵошатскем сяна пиналъёс выль ӵектосъёссэс но утизы. Кизнерысь нылпиос зверофермае экскурсие ветлэмзы бере ужез капчиятӥсь роботъёсты малпазы. Соос прививка но пуктыны юрттозы, сиён но сётозы, пӧсь куазьлэсь но утёзы. Я хочу, чтобы он был на зверохозяйстве, и когда я второй раз приехал на экскурсию, он уже там существовал. Пияшлэн малпанэз, оло, зэмалоз но, уго пиналъёслэн ӵектоссы тунсыко луиз зверофермалэн кивалтӥсезлы. Нош ёрос кивалтӥсьёс, ӵапак соос фестивалез радъясьёс луо, азязы эшшо но бадӟым ужпумъёс пукто. Мед соос быгатозы бадӟым калыклэсь кулонлыксэ пичи муртъёслэн киосынызы, йырвизьёсынызы та роботъёс пыр улонэ пыртыны. Соин оскиськом, та ужмы пӧрмоз дыр шуыса милям. Туэ фестиваль кыкетӥзэ ортчиз, но кулэлыксэ но пайдазэ возьматӥз. Мием куинь ёросъёс пыриськизы ке, туэ кык поллы уногес. Ольга Ардашева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Удмурт Элькунысь писательёслэн огазеяськонзы мур куректэмзэ вера удмурт писательлэн Фёдор Пукроковлэн кема висемез бере улонысь кошкемез пумысен. Фёдор Пукрокович вордӥськиз 1937-тӥ арын туала Башкортостанэ пырись Татышлы ёросысь Вязовка гуртын. Гожъяськиз удмурт но ӟуч кылын. Писательлэн «Кизили ныл» повестез пыремын тямысэтӥ класслэн дышетскон программаез. Фёдор Пукроковен люкиськон луоз ӵуказе, 4-тӥ апреле, нырысетӥ республиканской больницалэн люкиськон залаз, 8 часын ӵукна. Ватозы Башкортостанысь вордӥськем гуртаз. Удмуртиын туэ «Чайковскийлэн дораз» нимам литературая фестиваль ортчоз. Книгаен но лыдӟисьёсын герӟаськем фестивальёс шаерамы ӧжыт уг ортчо, но Чайковскийлэн нимыз улсын нырысьсэ радъяськоз. Шаерамы возьмало Россиысь но кунгож сьӧрысь тодмо гожъяськисьёсты. Радъяськозы выль книгаосын тодматон ужрадъёс, пӧртэм выжы калыкъёслэн кылъёсынызы шара лыдӟонъёс ортчозы. Мылкыд карисьёс театр коллективъёслэн ужъёссы пыр туала драматургиен тодматскозы. Литературая фестиваль 23-тӥ — 28-тӥ куартолэзе чакламын. Кӧня туристъёс арлы быдэ дорамы вуо? Та юанлы валэктон шедьтыны юрттозы телефонъёслэн номеръёссы, пусйиз Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез. Александр Свининлэн верамезъя, али шараяськись лыдпусъёс туж бадӟымесь, соос уг верало зэмос югдур сярысь. Кивалтэт вазиськиз сотовой операторъёслы. Матысь арняос куспын абонент базаез уже кутыса, соос лыдъялозы, кӧня туристъёс вуылӥзы дорамы миым. Озьы ик туристъёслы юанъёсын но вазиськыны чакламын. Валэктонъёсъя йылпумъян лэсьтыны луоз. Ма тунсыко луэ соослы Удмуртиын, мар кельше, нош кытын юанъёс кылдо. Та юанъёсын вазиськыны малпало аэропортын. Нырысетӥ степенё лауреат — сыӵе ним утӥз «Шулдыр ӝыт» ансамбль Москваын ортчем «Талант 2019» калыккуспо телеконкурсын. Соос вормизы «Эстрада-вокал. Дунне хит» номинациын. Светлана Добрякова пумиськылӥз артистъёсын. I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do ya? Ар талэсь азьло «Шулдыр ӝыт» ансамбльлэн репертуараз «Аллилуйя» кырӟан пыриз. Сое артистъёс акапелла амалэн быдэсто. «Аллилуйя» милям репертуаре пыриз, сое милям руководитель Наталья Ушакова быриз но милемлы возьматӥз, милемлы туж кельшиз со. Сыӵе произведениелы ми ӧм но кутӥське вал ай, сыӵе многоголосный туж трос шуыса. Али кема ӧвӧл ветлӥм Бабъя-Учае, со тын туж даже гуртын адямиос юало: «Сӥе, малы уд кырӟалэ туннэ?» — шуыса со кырӟанэз. Учкисьёс дунъязы бере ини, дунъязы вожвылъяськонын но. Нырысетӥ степенё дипломен пусйизы кырӟанэз «Талант 2019-тӥ» калыккуспо телевизионный конкурсысь «Эстрада-вокал. Дунне хит» номинациын. Ортчытэ сое Москваысь бадӟым продюсер центр. Отчы пӧртэм удысъёсъя усточиос пырисько. «Шулдыр ӝытъёс» куриськонзэс келяку, вожвылъяськыны мылкыд карисьёс сюрслэсь ятыр вал ини. Басьтӥ концертысь видеоез но лэзи та конкурсэ. А со конкурс вал заочной амал, ну, заочной формаен. В общем, гожтэтмес басьтӥзы но веразы: возьмалэ, ӝыны толэзь луоз отборочный тур. И ӝыны толэзь или даже толэзь мон возьмай, и лыктӥз гожтэт, что вот тӥ луиды лауреаты первой степени. И собере уже лыктӥз милемлы диплом, благодарственное письмо, соин вот туж шумпотымон вал мыным со та ивор. Вераны кулэ, «Шулдыр ӝыт» репертуарзэ узырмытэ пӧртэм кылъёсын кырӟанъёсын. Удмурт но ӟуч сяна бигер, англи, француз, итальян, испан кырӟанъёс чузъясько. Is this the real life? Is this just fantasy? Тани али но артистъёс куинь группалэсь «Богемская рапсодия» кырӟанзэ дасяло. Кызьы шуэ Наталья Ушакова, «Шулдыр ӝыт» ассэ усто возьматӥз ини удмурт кырӟанъёсты быдэстонын. Туннэ егитъёс выль жанръёсты, ӧръёсты эскертон бордын тыршо, секыт произведениосты басьто. Быгатонлыкъёссы шӧдӥське ини вожвылъяськонъёсын, нош соос артистъёслы омыр выллем кулэ. Со юрттэ асьме борды мукет ласянь учкыны. Кытын кыӵе янгышъёсмы вань, кытын кыӵе уж кулэ на лэсьтыны кырӟан бордын, астэ сцена вылын возён бордын, коллегаосын, кызьы астэ тон возиськод, кыӵе мар кытын кулэ тупатъяны. Али шулдыр ӝытъёс тупал удмуртъёс доры гастроле потыны дасясько. Матысь нуналъёсы ини бигер но пор шаеръёсы вырӟозы. Таӵе составен но репертуарен артистъёс соос доры ӧз вуылэ на. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Та шумпоттӥсь чебер иворен йылпумъялом туннэ, выльысь пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.